Вуліца Папаніна абласнога цэнтра. У мінулым гэтыя аб'екты ваенныя склады. Зараз закінутыя будынкі без вокнаў, дзвярэй і нават дахаў. Некалькі тыдняў таму гульня падлеткаў для аднаго тут скончылася цяжкай траўмай. Один из них пришел пораньше, дожидаясь своего друга, залез на крышу одного из вот этих вот зданий. Когда товарищ подходил, тот, который пришел пораньше, решил его напугать. Таким образом взял обломок кирпича и бросил в сторону приближающегося подростка. И случайно попал этим обломком кирпича ему в голову. В результате несовершеннолетнему была причинена травма в виде открытой черепно-мозговой травмы. Калі прадстаўнікі пракуратуры наведалі аб'ект, то ўбачылі: уваход на пляцоўку адкрыты. Па выніках прадпісання уезд на тэрыторыю зачынілі, з'явіўся і калючы дрот. Але, як бачым, трапіць на аб'ект па-ранейшаму можна без праблем. Вось імправізаваны мосцік для зручнага спуску, вось і свежыя сляды. Сустракаем і наведвальнікаў. А ў гэтым двары яшчэ нядаўна адной з імправізаваных дзіцячых пляцовак быў падземны паркінг. Яго яшчэ не ўвялі ў эксплуатацыю, але маленькія жыхары бліжэйшых дамоў не адзін раз хадзілі сюды на экскурсію. Па патрабаванні пракуратуры уваход у небяспечны аб'ект закрылі. У меня тут был инцидент даже с моим внуком. Он стоял вот там вот, где вот тут вот оканчивается площадка, какие-то дети маленькие набрали камней, подошли к самому краю и сбросили на голову. И, в общем-то, такой был ощутимый удар. Я считаю, что да, обязательно нужно ограждать. В связи с тем, что может быть произойти какой-то несчастный случай, объект не сдан. Хапае небяспечных адрасоў і ў іншых населеных пунктах вобласці. Прокурором Лунинецкого района, например, в ходе мониторинга сети интернет было установлено, что дети имеют свободный доступ в учреждение здравоохранения Лунинецкую больницу. Была проведена проверка, внесено представление в Лунинецкий райисполком, по результатам которого 11 человек привлечено к дисциплинарной ответственности. В Барановичском районе в прошлом году на территории заброшенного здания дети взорвали газовый баллончик. В результате тоже было проверено, установлено, кому принадлежит данное здание. Такие же здания были проверены по всей области и приняты меры по ограничению детей доступа в данное здание. Сучасныя дзеці рызыкуюць жыццём у пагоні за папулярнасцю. Становіцца модным віртуальнай экскурсіі па небяспечных аб'ектах. Гэта відэа з інтэрнэт-канала аднаго з кобрынскіх школьнікаў. Проводятся мониторинги сети интернет, изучаются видеоролики, так как сейчас у детей популярны квесты, приключенческие игры, фотографирование на таких заброшенных зданиях. В ходе своих проверок мы особое внимание уделяем подвальным помещениям, например, доступ в чердачные помещения детей. Мы смотрим деятельность всех органов. С каждым разом я хочу сказать, что, конечно же, становится все меньше и меньше нарушений. Ответственные лица понимают значимость. Усё ж толькі рэйдамі і маніторынгамі праблему не ліквідаваць. У пракуратуры вырашэнне бачаць у стварэнні пашпартоў патэнцыяльна небяспечных аб'ектаў. Не менш важна і бацькам усведамляць адказнасць, тлумачыць сваім дзецям, да чаго могуць прывесці небяспечныя гульні. Яўгенія Мароз, Тыгран Акапян, тэлерадыёкампанія «Брэст».